Rasma amanginang kita parpungu lansia dohot parpungu Naomi di Partikianon asa beribadah kita jala taparadi maruhata madohoti ibadah parpunguan lansia dohot ina Naomi alani ta pasonang maruhata jala taparadi maruhata marede mahita jumolo sian buku hede nomor 467 ayat sada dohot ayat 2. Tapasada marohata martangiang mahita Ale Tuhan nami jala debata nami di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan si palua jala si pangulu hami pupuji hupa sangap hami maho ala sudi dengan ibasam di hami dilehokodo tikinauli di hami di obason mamujiho jala naeng manangihon hatam saya sodangi ma rohana misudi asabui Tuhan buat kusihami hatam marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami saya jaloma tangiang nami amin. Hatani dibata songon si pahusarusoron ni rohata di PA lansia songon ninang ina Naomi imata kastar surat di buku 5 Musa bidu 20 ayat sada sahat rodi ayat 8 tabuka bema inang bibelta jala tapai huti hutma hujaha madihita songonon mahatana molotung tinggil situtu roham tumangihon suarani Jehovah di Batam mangaringgas roham mangulahon patikna akan nahutonahon itu ho sadarion jadi pabakiton ni Jehovah de Batam maho tumipul sian nasa bangso di tanoon songgok mahuhu tuho sudi akapasupaswon jala pasahaton na tuho molo ditangihon roham suara ni Jehovah di Batam pasupaswon na maho di bagasan huta pasupaswon na ho huhut di ladang pasupaswon na parbue ni bortian ni dohot parbue ni tanuni pasupaswon nama sinur akadorbiam lobung dohot biru-biru pasupaswon na apangmu dohot pangudianmu pasupaswon na ho laho bongot jala pasupaswon na ho laho ruar pasahaton ni Jehovah do akamusum akan hehe mangaloho
asa marragean nasida di adopanni marhite sian sadadalan nasida borhat madopako ikon marhite sian pitu dalan nasida maporus maradupon ho dokono ni Jehovah ma pasu-pasu madongani ho di bagasan at kasopom dohot disalut na jinama ni tanganmu jala pasu-pasuon na doho di tano na nilihon ni Jehovah debatam tuho ima sahatna. Amang inang haholongan ni Tuhan Yesus parpungulan sia dohot ina Naomi nunga macetakas tabigi naking hatani debata jala parjulo naing idauta sian rupukon ditugihot dohita songod dia aka halak na mangoloi di bata na mangarajumi padonganion ni di bata di tonga-tonga ni muluna di pasu-pasu di bata ibadah. Amang inang ganuk jolma na porsea di bata dohon na so porsea di bata di pasita rohana do ngoluna sona do sianak kasusaan sikop di sipanganon parabiton panisiuan dohot akan nama bailas rohana dohot hatana asing sude kita jolmaon maparsita terpenuhi kebutuhan pokok kebutuhan sekunder dohot kebutuhan tertier alani i say diusahaon kita akajol maud do unang adong ngulu taon di bagasan hasusaan di bagasan ngulu namaol manang hacitan alani ido sian hadirion ni kita jolma say talului do dalan songod dia asasonan jala songod dia kita asa dau sian aka hamaolon di tonga-tonga ni nguluon alai ahado ibarna dia do perbedaan dia do parasingan ni halak nama nada di mata na tinggil si pariona jalan nama karinggason hatani di bata mangulahotca sian halak na sotumada dohot sian halak na sopaduli tu di bata sipata idaut tara amanginang di tonga-tonga ni ngulut taon hirana swadong do ibarni halak na porsea tu di bata dohot halak na so porsea tu di bata dos hira idaut tar jolmao rak mangulu rap karejo rap istirahat molo dung loja rak maheu molo susah rak mabiar dia kana masa idaun songon na dos tutudo dos akan porsea dohot na so porsea tutudo dos na tinggil si pariona dohot nama karinggason mangului tona ni di bata dohot na so paduli tu di bata teruji taida halak na porsea tu di bata dohot na so porsea tu di bata ima uju masa hamaolon di tonga-tonga ni muluna halak na porsea na tinggil nama karinggason hatani di bata di tonga-tonga ni muluna marsi hohot do ibana tu di bata ala adong pakirimon ni rohana ala adong baga-baga ni di bata di tiop ibana arian dohot bornit ala ni dipuhuti ibana do toktong muluna di pardalananna tupe adong biar di rohana alai dihaposi diyakini dihirim rohana toktong pabahenan ni di bata di tonga-tonga ni muluna dalan ni di bata na tigori say torus dipuhuti ibana setia ibana madalani ido ubayan ido kata ni di bata tu akan na porsea tiok mana diho unang adong mabuat tupal ni say berjumah ho rasi rasa mati dungi lehonok umadiho tupal hanguluan raga pihak kana masa di tonga-tonga ni ngulu di halak na porsea toktong ibana marpakiri mo tu di bata alai mulo halak na sumanad da di bata
Tak peduli ibana, mungkin madabu ibana tu bagasan kekecewaan, frustasi dan mencari jalan pintas di tengah-tengah ni muluna. Amanginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus rade madalani akasidalanana rabdohot debata marhite-hite na setia mangulahon natin-natin ni debata. Jala diawod di rohana ikon biar jala humolo jala upos mida debata asamida nasa na adong. Amanginang laing awolota di tengah-tengah ni mulutta dia akan natakas manada debata na tinggil si pareon na makaringgatson mangulahon na pinangido ni debata dohonon na madang tarasam holong ni rohani debata dihita na pinopana di ay dohita bay na nakonna diramoti dohita asa unang marmara jala dangala ni burjuta da upay na diramoti Tuhan hita dangala na jino ni tua upay na diparadi di bata akan nariko hita dinehot tuhita jaminan keselamatan dang alani burjuta dang alani jino ni tua sude holan ala asini rohana sabdi alani i tama alus tatu di bata dia mangului ibana dohot mamuji-muji ibana mangului hatana. Hatani di bata macetak kasta bigi di bagasan dikion didok macetak kas molo tum tinggil situ tu roham tu mangihon suara ni Jehovah di batam mangaringgas roham mangulahon patikna akan autonahon tuho sadarion jadi pabakiton di Jehovah di batam maho tumimbul sian nasa bangso di tanoon. Musa memesankan kepada umatnya nuaing hatani di bata dipasunggul hotu hita molotung tinggil gabi sumurung tumimbul pasti do ya manginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus pasti do berbeda halak nama nangihon hatani di bata na mangaringgas rohana mangulahon patik ni di bata sian halak na supaduli itu di bata pasti dui pasti berbeda sumurung jala terida di tengah-tengah ni nguluna siganupari sumurung marlapatan tumibul marlapatan dia berbeda puasa berbeda ala ukap rohana ala peka hatinya cenderung kepada firman Tuhan sensitif Tuhan tadi di bata tinggil manangihon dakola manangihon alai ahana binegina diulahon tona ni di bata patik ni di bata diulahon pasti berbeda bukan halak na mangului hata ni di bata dohot na sumangului di bata jala dirajuni halak nama kapursiai di bata molo tinggil pesi parionna menjadi sensitif peka terbuka kepada firman Tuhan dirajumi ibana dada alani habis taranna dada alani haboyonna alai silehon-lehon di batado isi mahita mulut terajumi da jolma pardosa do hita yang patut tita alai silehon-lehon di batado terajumi molo tinggil molo ukap molo taharing gacon mangulahon hatani di bata silehon-lehon nadui dada gogota manang usahata sadiri aidak tau hita mangulahon hatani di bata mulu tahingon ise hita jolma pardosa gok hakurangan dohot hagaliota alai alani asini rohana diukap rohata bahkan di suraton hatana itu ate-atenta diucat roha batu dilehon roha sibuk roha nara mangului ibana secara terus-menerus di tengah-tengah ini di mulutnya mian hatani di bata di tengah-tengah di mulutnya mulu mian hatani di bata ketusahali ingotot tama hatani Yesus Kristus namandok sai jumolo malului hamu harajau ni di bata dungi tabahonon nama dohot hati goranna dungi lehonon nama akka odeng tuhamu amanginang haholongan di Tuhan Yesus hatani di bata mabain akan naporsea
tutu si tutu gebehasa hatan ni pasu-pasu ni dibata. Pasu-pasu natakas dada dia ka ordengi sangona ni Tuhan Yesus. Saya jumolo malului hang harajau ni dibata dohot hati gorana. Hati yang mau terbuka, hati yang selalu sedia untuk mendengar dan melakukan hata ni dibata dari do pasu-pasu na marga di tonga-tonga ni nguluta. Molo nunga bian hata ni dibata di tonga-tonga ni nguluta da dohonot tama debata gabe raja. Molo debata gabe raja di tonga-tonga ni nguluta pasti ibana na marga di hita. Molo ibana do na marga di hita, molo dok hata ni debata di tukta sadarion pasu-pasuon nama ho di huta dohot di ladang. Lapatan ni aha hata ni debata mangarajai kita ketika kita berada di huta. Molo di huta pehita, manang di ladang pehita, mengulas si ulauta, hata ni debata toktong maringat di sini. Taula si ulauta di ladang, istirahat kita di tongani huta. Alih hata ni debata mangarajai kita. Dan gabi akan asik tapi kiri tikimar sonak-sonak kita akan asing ta parsita-sita daw. Di baliat pehita manang di ladang tapuhuti nasa ulauta. Molo dia kapartikian maingon. Molo di parkarejuat tapi hita debata gabi raja tahabiari ibana di ulauta. Tinggil makaringgason hata ni debata pasti kita berbeda dari yang lain. Sumuruk kita di tonga-tonga ni ulauta. Sumurung nang dia kapariana konon macetakas di dok hata ni debata pasu-pasuon na pardue ni bortian mi do tanomi. Berarti anak-anak kita juga diberkati. Diberkati karena apa? Karena hata ni debata gabe yang utama dan utama manugunogu akan kota. Dapat dahon hata ni debata tua kaya kota. Songoni nang akan taula. Molo hata batak madok sinur na pinahan gabe na dinda. Ala hata ni debata natahaposi. Taula simlota dohot mardongaton biar maradopon debata. Dadaholan niya manginang di dog dison pasu-pasuon na apang dohot pangmudian. Lapatang na aha segala sesuatu yang kita perlukan untuk kehidupan kita, makanan kita tidak takut karena Allah menyiapkan untuk kita. Garia kapidong namar tonga-tonga langit disarihon debata, apalagi hitama latinupana sodatu sarihonon di debata hita. Aha narikot di nguluta di sarihon debata. Jalahatan ni debata usinoa dang macohot seliling adok tanon dang macohot seburon dohot kotilon. Apa yang perlu untuk kehidupan kita, makanan kita di sarihon debata. Halak nama kabiari debata. Natinggil manangihon hatani debata jela makaringgason mangulahon hatani debata dang babiari bana malik. Dang iturgabe marapus wujud ide ibana akasi panganon na tabu-tabu daw. Alay diboto ibana mangarajai dirina. Ala dihapursiai debata na paradeon sikop di ibana gan pari. Si panganon si inumon di parade. Songoni nang padonganion di debata di sudena partikian. Molo didok diturpuk taon lau ruar dohot lau bongot. Didongani di mata terlumobi akka usia lanjut. Didongani di mata sian tiki naposo sahat tu nama tua. Pasti mauldo gudang do tantangan, gudang do paru kilo, apalagi di akan naung pensiun sian kerja. Na jolo tiki karejo adong dapot balajo gaji denggan. Alai do pensiun moro. Alai songotia di bata mardongani tiki adong hepeng dohot tiki swadong hepeng didongani di bata. Mamulus akka hal-hal na maol masuk tu akka hal-hal na menyenangkan. Songoni sebaliknya mamulus akan nasonang masuk tu hasusan di bata mardongani. Setiap peristiwa memasuki sesuatu di bata mardongani. Sian na holom tunatiur di bata mardongani. Sian na tiur tunahulom di bata mardongani. Ruar siap bagasta di bata madungani, masuk tu bagasta di bata madungani. Halak na tinggil manangihon doho makaringgaston mangulahon hatani di bata porsea di padonganion di bata.
jala molotung adong didok diterpuk tahun nama kasubuhon pasti do adong nama kasubuhon halak na setia manangi hokatani di batang udang halak na solomo rohana dia kana tigor orang-orang yang tinggil si parionna dohot halak na makaringgason mangulahon hatani di bata tentu sehari berdalan di natigor contohna halak na setia tu di bata dangoloy mabuat nasunggasan na tidak mau mencuri tentu sehari halak na biasa membuat pangumuan sian marhite-hite dalam nasoture ulu masuburuhana alai tupe suburuhana mungkin di patubuh hata akan naso tikos di bata mamadungani sangon hata ni di bata jauh badu markorang umok kopamu asal mahohopamu setia pasahat tu sudena persoalan naduk-duk dan ya dupanna ala ni mardalan di dalam natigor di bata pak makamu nakon di bana pasu-pasu na mangihu di dok di bata pasu-pasu na madungani di sopom di bagasmu dohok disalut na jinama ni tangan halak na setia tinggil manangiho katani di bata makaringgason mangulahon hatani di bata tarpasu-pasu nang akka undaon na amanginang haolongan ni Tuhan Yesus Kristus pakirimon baga-baga di pasahat tuakan na setia alay naik takas tayo tamanginang dada ala ni akka pasu-pasu odeng ubay na setia hita mangulahon hatani di bata alay tarajuni ala nunga dihaholongi di bata hita di pasu-pasu di bata hita di lehon hatana tu hita gabi margogo mahita mangulahon lomo ni rohana padonganion ni di bata pangaramotion ni di bata lumobi hatana na niliot tu hita ima gabi pasu-pasu na sumurong mardongaton hatani di bata ma martaba-taba akalas ni roha di tonga-tonga ni mulita anggiat ma amanginang parpungulan siya sa waninang ina Naomi maka porsiai tinggil manangiho katani di bata makaringgason mangulahon hatani di bata tarida madisi sumurung berbeda dari yang lain jala marlas ni roha ibana makirim akka ordeng na nilihon ni di bata di tonga-tonga ni gununa amin martang yang mahita Tuhan huha porsiai hami dohatam na manungguli hami paingotok kami asa tinggil hami jala makaringgason mangulahon hatam ay marhite-hite Tuhan tarida mahami songo nakana porsea diho sumurong siya nakana so porsea diho jala pasu-pasum urajumi hami maddongani hami mangguguyo kami laho satia toktong mangulahon lomo ni roham pasu-pasu Tuhan amanami inanami parpumulan siya songo ninang ina Naomi disaluhut na akka si pikiran ni roha nasida naong pinasaha na tuho marhite-hite tangiang nasida sailehon Tuhan las ni roha lumobi Tuhan upangiduhami basa-basahon madia manami inanami parpumulan siya dohot ina Naomi hapor seaon na sumurong jala marsi ohot tinggil manangi hokatam dohot makaringgason mangulahon hatam ay marhite-hite Tuhan tarida las ni roha dohot hasatiaw tuho asima roham Tuhan pasu-pasu sudi akka pinopar ni parpungulan siya dohot ina Naomi asa sudi di bagasan lingguman niya sini roham jalaman ang dia pinasida mangula hot maniop hatam na sumurungi mauliate madiho Tuhan say tangihon ma tangiang nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan si palua si panguluhan amin. Mari dimahita tapasahat ma persembahata edeta sian nomor 752 ayat sada dohot ayat 4. Saya pihon
banua gijang, sai pinar badia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomani roham di banua tongaon songona di banua gijang. Lehon matuhani sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unak kami togi tu pangucunan, palua mahani sian pangagu. Ai hodona punah harajaon, dot hagugoon, ro dihasangapon saliling nililingna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dot holong ni rohani di bata ama, dot parsauran itu di parbadiama, nama dongani hamu saluna. Horas Mahita Sudena.